Минитӏрэ пщыкӏублы гъэм къыщегъэжьауэ Къэрэшей-Шэрджэсым жыг хадэхэр къыщызэрагъэпэщыж. Мы ӏуэхуфӏыр пхрагъэкӏ 2092 гъэм нэгъунэ Ищхъэрэ Кавказым зегъэужьыным теухуа къэрал программэхэм япкъ иту. Гектар щитӏым иубыд мыӏэрысей жыг хадэхэр япэу зыщыхасар Адыгэ-Хьэблэ районыращ. Иужьым Урысейм и зы хэгъэгуми имыӏэу гектарибгъум къызэщӏиубыдэу кхъужьей жыг хадэхэр хасащ. Мы проектым гъэщӏэгъуэну хэлъыр аращи, жыг хадэхэм халъхьэр иджырей зэманым къежьа псынщӏэу зызыужь жыгхэращ. Атӏэ, зэрыхасэрэ илъэситӏ нэхъ дэмыкӏыу къызэрагъэгугъауэ пхъэщхьэмыщхьэхэр куэду абы къапыкӏэ хъуащ. Нобэкӏэ Къэрэшей-Шэрджэсым и жыг хадэхэм гектар щитху яубыд. Абыкӏи къэувыӏэн мурад щыӏэкъым. 2091 гъэм Прикубан районым гектар щиплӏым жыг хадэ щыхасэнущ. Къэрэшей-Шэрджэсым и жылагъуэхэм щыпсэу куэдым я гуапэ хъуащ 2070 гъэм Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид и жэрдэмкӏэ республикэ программэм ипкъ иткӏэрэ унагъуэхэм деж сотипщӏ къызэщӏрагъэубыдэу жыг хадэхэр щыхасэ. 2070 гъэм япэу жыгхэр щыхалъхьат Уарп районым. Мы гъэм Хьэбэз, Нэгъуей, Прикубан районхэм мы ӏуэхуфӏыр янэсащ. Апщыгъуэм псом япэ хуэхьэзыру зыкъэзыгъэлъэгъуа Хьэбэз районым и унагъуэ пщӏищым псынщӏэу зызыужь мыӏэрысейхэр хухалъхьащ. Ахэр зы кооперативым хыхьэу щытын хуейти, Мыкӏытӏэ Азэмэт и пщэ иралъхьэри дэфтэрхэр жыджэру зэригъэпэщащ. Конкурс йокӏуэкӏ районым дей унагъуэ 130-м жыг хухасэнэщи, фыхыхьэну фыхуей жоуэ щызэхэтхым щыгъуэ сыкӏуэщ аби, заявление стхакъым, ауэ ну мыра, мыра сыхуейщ жысӏэм щыгъуэ, нтӏэ ухуеймэ ухыдотхэ жари, сытми 130-м нэхъыбэ е и щӏыгукӏэ тэрэзкъым, е сэ сщӏэрэ мащӏэ зэрызэтемыхуэнэр, зэрымыхъунэр, нэхъыбэм къыӏраха заявление. Къыӏрахри щӏыгур ящтэщ аби, къакӏуэри щӏыгур ящтэри, яша езым я дей яшэщ аби, ну, химанализ ящӏа, сэ сщӏэрэ абы иращӏар, зыгуэрэхэр абыкӏэ хагъэкӏыжа. Зыгуэрэхэм занщӏэу еплъри нывалъаӏуэ. Адрейхэм къэухьымкӏэ ирикъутэкъым. Сэ сщӏэрэ, мис ахуэдэурэ хэкӏыжри, а 130-р къыхаха. Фирмэ тщӏы счет къызэӏутхщ аби, сэ мыдей гъунэгъу дыӏэбэмэ удыплъэӏэсынэ, нэхъ псынщӏэу жаӏэщ аби, пенсионер работэм къыӏукӏын хуейкъым, сыкъым жаи председатель жаи сыхаха. 750 тохуэ зы хадэм, зы унагъуэм. Абы щыщу дэ дэдей дыхэтын хуейуэ ялъытэти, 750 хэтлъхьа. Адрейр зыкъэмынэр республикэм яй. Сытми 750 000 текӏуэда районым ейм. Иужькӏэ къакӏуэщ аби, мис мы флъагъухэр зыкъэмынэ мы пкъоухэр хаса, кӏапсэхэр яшэщӏа, мы псы ирижапӏэхэр яшэщӏри, жыгхэр хасэжа. Ну, къакӏуэрэ кӏэлъыплъахэ. Я агрономыр къакӏуэрэ кӏэлъыплъри, мыхуэдэу фщӏымэ нэхъыфӏщ, мора, мыра жоуэ. Ну, в принципе, тэрэзщ, зыкъэмынэ жаӏэурэ екӏуэкӏыурэ имыубыда хэтщ. Совсем псалъэм папщӏэ щэныкъуэм нэмысыпу иубыдакъым. Езыхэми жаӏэ тӏэкӏу хэкӏуэтагъэӏэу хыдолъхьэри арагъэнщ, жари. Мыӏэрысей жыг хадэ зыхухалъхьахэм ящыщщ Хьэбэз дэс Сидакъ Рити. Мы бзылъхугъэм игури и псэри етауэ, и ӏэр кӏэримыхуу и жыг хадэм зэрелэжьым и щыхьэтщ къэкӏыгъэу гъэмахуэм хухалъхьам хэщӏыныгъэ имыӏэу зэрихъумар. Абы и сотипщӏ зи инагъ хадэм 350-м щӏигъу псынщӏэу зызыужь жыгыщӏэу къыщокӏ. Районым де щыжаӏам щыгъуэ дыхагъэхьа дэри. Дыфӏэфӏу, ди гумрэ ди псэмрэ къатщтэу садыр сэ сфӏэфӏыбзэу хуэдэу щыджаӏам сыгуфӏэу дыхыхьа. Дызэхыхьам мис мыпхуэдэу зы махуэкӏэ тхухалъхьахэ, иужьрей махуэм псори зэрагъэзахуэщ аби ящӏыныпхъэр ящӏри кӏуэжахэ. Иужьрей махуэм сэ си пщэм илъыр зедэкӏэ сщӏахэ. Сыпщӏэн хуейми, щӏэстхъуэн хуейми, згъэпскӏын хуейми, ятхьэлӏэну гыну хъуар къыджаӏэри, ахэри сытри псори зесхьурэ мыпхуэдэу дахэ цӏыкӏуу гъэм дытехьа. Икӏи солэжь, псори сощӏыр. Си щхьэгъусэр сыт щыгъуи мис мы бачокым ит псыр ар щӏигъэлъадэ, абыкӏэ кӏэлъоплъыр. А так псори сэ сощӏэ. Гугъукъэ? Гугъукъым. Гугъу тӏэкӏу удехьми, адэкӏэ узэрыщыгуфӏыкӏынур боцӏыхури уи гур къихауэ, гукӏэ псэкӏэ фӏыуэ къихауэ бощӏыр. Къыпывгъэкӏакъэ иджыри? Пыдгъэкӏакъым, пыбгъакӏэ хъунукъым жари первый илъэсым. И кореныр нэхъ быдэ хъун щхьэкӏэ жари къыпыдагъэкӏакъым, пытчакъым. Адрей гъэм, Алыхьым жиӏэмэ, дыщогугъ фӏыуэ къыпыкӏыу деплъын, Алыхьым жиӏэмэ. Жыгыу 480 мэхъур, и лъагагъри мис мыбы мы кӏапсэ последнее щыӏэм нэгъунэ зэрыхэхъуэну жаӏари, дылъэӏэсу тыншу къыпытчыфу щытыну жаӏащи, деплъын. Фызэрелэжьыну сытхэр евхьэлӏэнухэр къывату щыт, ну, фычэнджащэу, дауэрэ зэрекӏуэкӏыр мы ӏуэхур? Псори тхауэ къыдатри, дэ къэтщэхужурэ дэ етхьэлӏэурэ щытщ. Мазэ къэс пщӏын хуейр полностью итщи, тхылъымпӏэм абы зэритым хуэдэу сощӏ. Фи гъунэгъухэр къаплъэмэ, къывэхъуапсэхэу къыщӏэкӏын, ара? Икӏи мэхъуапсэхэ, икӏи гугъущ, гугъу хуэдэу ялъагъур, ауэ щыпфӏэфӏкӏэ ари къохьэлъэкӏкъым, сэ къызэрысщыхъумкӏэ. Икӏи къызэхьэлъэкӏкъым, икӏи сфӏэфӏыпсу сощӏ. Къэрэшей-Шэрджэсым щыпхагъэкӏ программэм Хьэбэз районым щыщу унагъуэ щэныкъуэм нэс хыхьэну хуеящ, ауэ пхырыкӏар щэщӏыращ. Мы ӏуэхум ухыхьэн папщӏэ щытыкӏэ зыбжанэм утегъэпсыхьауэ щытын хуейт. Щӏыгур къуэгъэбыдэлӏауэ, ар илъэситху мынэхъ мащӏэ хъуауэ къыптетхауэ щытыныр, сотэ пщыкӏутӏ мынэхъ мащӏэ щӏыгуу уиӏэныр, жыг хадэм псы ешэлӏэнымкӏэ лъэкӏыныгъэ уиӏэныр, абы елэжьынымкӏэ къару унагъуэм бгъэдэлъыр, нэгъуэщӏхэри. Модэ химие йомыхьэлӏэу хъунэкъэ, жаӏэ. Хъукъым, мы гъэм а тлъа мыстыр цӏапӏэу зэры-Россиеу апхуэдэу жаӏэт щӏэупщӏэри. Ар тӏэу, тӏэу дгъэпскӏагъэн мыщэмэ. Тӏанэ догъашхэ, еттыпхъэр идот. Мы гъэм гъэ къакӏуи мыӏэрысэ къыпывмынэ, жаӏа. Щӏалэщи, жыгыр щӏалэщи, и къарур щӏиудынэщи, тӏанэ мис а иджысту зэрекӏуэкӏым хуэдэу зы илъэсым, илъэситӏ-щым зэ дигъэхуу хъунэ, жаӏа. Мис апхуэдэу ящӏати, мис зэрыфлъагъу пари пыткъым. Сэ уэри абы зэ тӏу къыпынэкӏэ Ар имыгъэлӏэн жысӏэри, иужькӏэ сеупщӏыжащи, тэрэзщ, пари ягъэ кӏынэкъым, жари, зыхуэдэ мыӏэрысэм сеплъын жысӏэри къыпызгъэнауэ пытщ. Ауэ тӏэкӏу хэкӏуэтауэ зэрыхэтсам щхьэкӏэ, июным и мыбы ипэхэм хаса мис мыр, етӏуанэу хаса хадэ мыр. Дэ сэсейр зы тхьэмахуитӏ текӏауэ щыхасэфар. Къыпыкӏам епщӏэным ухуитщ, ухуеймэ псым хэдзэ, ухуеймэ гуэш, ухуеймэ шхы. Всё. Зы парэкӏи, ну, иужьым деплъын, жаӏэ. Ауэ фэ здэфхьынэм фхуитщ, зэрыфщӏэнэм фхуитщ, жаӏэ. Илъэситхукӏэ мы жыгхэм деӏэзыну, делэжьу тӏыгъын хуей, тщэн дыхуиткъым, ттын дыхуиткъым, зэщӏэдмыгъакӏэу дгъэлэжьэн хуей, илъэситху текӏмэ, ухуеймэ къыхэтхъыж жыхуаӏэ. Илъэситхукӏэ ара договорым зэритри, илъэситхукӏэ апхуэдэу щытын хуей. Абы иужькӏэ. И так дэдэйщ, ауэ мор просто ара зэрыщытыр. Зыгуэрэхэм жаӏэр ара, мыдэ зэ къэвгъэкӏ фэ фыкъагъуэтыну жаӏэ. Зыгуэри аракӏэ жаӏэр. Нтӏэ фолъагъу мыӏэрысэр бэзэрым телъыр Къэбэрдейрэ Быстрэ. Дэдейхэм яй щӏагъуэт. Щӏагъуэр сцӏыхум, зэи сыбгъэдыхьауэ дэдейуэ сыхуэзауэ сцӏыху. Езым ящӏауэ куэдым яӏэщ иджыту, оказывается. Езым ящӏыжауэ Вот, например, дэ зыгуэрэ къытхэтхэщ Зеикъуэ щыщуи, Куэшхьэблэ щыщуи, езым яӏэхэм хуэдэ. Ауэ щӏыгу яӏэти, дыхыхьэмэ дыхыхьащ, диӏэщи диӏэ жари къытхыхьауэ нэрыбгитӏ соцӏыху. А так дэ къытхэмыту Хьэгъундыкъуей, например, унагъуэ зытӏущ щыӏэ. ӏэджи къызбгъэдохьэ, сыт, дауэрэ тщӏа хъунэ сыт жэри. Мыр тӏэ мы илъэситӏым нэхъапэ Урып районым щащӏри, мы гъэм мыр районищ ящӏа. Ди республикэм район дапщэ ит? Абыхэм къалъымыс щӏыкӏэ къытрагъэзэжу дэ иджыри зэ къытлъагъэсыжынкӏэ сэ щӏэх сыщыгугъкъым, ауэ Алыхьым ещӏэ вдруг зэфӏэкӏмэ яжесӏа зэращӏынэ сытхэри, зэкӏуэлӏэнти сытти. Ауэ мычэнджэщу, мычэнджэщу ящӏыну желание яӏэмэ, яужь ихьэмэ хуабжьу тыншу собж. Зы унагъуэ гуэрым Хьэгъундыкъуей, Хьэгъундыкъуей сощӏыж, псори ящӏри хамысурэ хамысурэ и анэм бжьыхьэм сшхынэ кӏэнтӏрофыр сыт жиӏэщ аби имыдэу хэкӏыжщ аби псынщӏэу зыгуэрэ аткӏэ къыщытыр къыхэувэри ищта. Мыбы усондэджэрыну жысӏэкъым, ауэ абы къыщӏэкӏым тэрэзу уелэжьмэ, уи кӏэнтӏрофри сытри къыщӏэкӏынэщи, Гугъуи уригъэхьынэкъым. Мис, псалъэм папщӏэ, гъэмахуэм тӏэкӏу уӏэбэмэ занщӏэу къэпщтэн гуэрэ щӏыгуи къэнащи, апхуэдэу ищӏмэ, парэкӏэ зэранкъым. Сэ, например, къызэупщӏмэ, яхузэфӏэкӏмэ, ежу ящӏмэ хъуну. Зыгуэрхэми жаӏара, уэре-тӏэ абы сыдежьэмэ, зэрыжыпӏэмкӏэ, мискӏэ дэр-дэру тщӏынщ, жаӏэ. Зы цӏыху гуэрэм къызжиӏарра, гектар. Хьэмэрэ дей сыт? Сытми апхуэдиз хъумэ, техуэм субсидие къует, жи. Абы къизгъэкӏыр хъунэмэ, псалъэм папщӏэ, едэӏухэм къагурыӏуэн. Зы щӏыпӏэм дэ имытмэ, ягъэ мыкӏын хуэдэу къысщохъуи, нэрыбгипщӏ зэгухьэу сотэ тӏощӏ яӏэмэ, сыт зэ, а зы гектарыр ирырагъэкъумэ, я дзэ ӏуиудкъым, ящӏыфын хуэдэу къысщохъу. Узэрелэжьым елъытауэ, илъэс ещанэм мыӏэрысэу чил тӏощӏым щӏигъу зы жыг къыпыкӏэн хуейуэ аращ технологием къызэригъэлъагъуэр. Унагъуэ къэс жыг щиплӏым щӏигъу хухалъхьащи, абы къыхахыр, дауикӏ, цӏыхум щӏэгъэкъуэн яхуэхъунущ. Къинэмыщӏауэ, жыг хадэ кооперативхэм субсидиеу процент щэ ныкъуэ иратынущ щӏыгум зэрелэжьын техникэ зыӏэрагъэхьэнымкӏэ. Гъэщӏэгъуэныр аращи, Къэрэшей-Шэрджэс программэм ипкъ иту жыг хадэхэр зыхухалъхьэ унагъуэхэм щӏыгум елэжь ӏэщӏагъэ зиӏэр зырыз дыдэщ. Къапщтэмэ, Мыкӏытэ Азэмэт электрикщ, Сидакъ Ритэ егъэджакӏуэ ӏэщӏагъэмкӏэ мылэжьами, унагъуэ ӏуэхумкӏэ абы къытекӏуэныр мащӏэщ. Жыг хадэ гъэкӏыным мы бзылъхугъэр апхуэдэу дихьэхащи, щӏыгу ӏыхьэ къэнам езы унагъуэм я къарукӏэ нэгъуэщӏ пхъэщхьэмыщхьэ къызыпыкӏэ жыгхэри хисэн и гугъэщ. Ритэ зэрыжиӏэмкӏэ, къуажэм ущыдэскӏэ, блэжьынри мылъку къызыхэпхынри сыт щыгъуи бгъуэтынущ, щхьэхынэным удимыхьэхмэ.